Aduh, di perut. Sedap banget ini pagi-pagi. Nih anak matanya kotokan kali. Badan segera gini main rajang ayah. Pagi-pagi mau kemana emang lelarian ayah? Perut kita senep, Mak. Ah, senap sini mak kerikin. Kita masih senep yang berak, Mak, bukan masuk angin. Aduh, waduh, Man, lihat-lihat kalau jalan. Lah, lu yang nabrak gua. Man, lu mau kemana? Mau berak? Iya, gua mau berak. Ji, ngikutin gua aja lu. Gua juga pengen berak. Dia lagi ayah yang main di jamban. Lah, simpel lagi ayah yang berak. Suwe, gua nanya, balik nanya. Udah nah, mau berak mah. Suwe, main keplak aja kepala gua. Gua dulu, Jak. Ji, gua dulu lah. Udah berdua lah, rubuh-rubuh nih jamban. Se, Jak, pelan-pelan beraknya. Se, kalau gua udah kagak keburu dasar. Bau. Ji, orang kuliah ngapain lagi? Mau kemana, Po? Mau berak? Ya, gua mau berak. Tapi ntar, gua mau ke sono dulu. Udah lu buruan. Perasaan berak melulu. Kalau lu udah lu, udah nyok, nyok. Lu ngapain, Jak? Udah diem. Woi, ntar zaman licin lu dikencingin begitu. Biarin, biar polia kepleset. Ayo. Oh, mau kemana, Bang? Mau berak. Mau apa emang lu? Mau gue berak? Enggak, kita aja habis berak. Ya udah sono lu cebok, ntar keburu kering lu. Waduh, Bang Dede lagi. Kepleset nggak ya? Lah, yalah. Tuh kan jatuh. Bangsa sundel, jamban licin jasa. Aduh. Aduh, injek tai lagi gua. Aduh, suwe jasa, berak belum apa belum, udah jatuh. Jadi hilang dah nih senap gua. Udah lah, udah pulang dah. Dah. J, kenapa lu? No, kejeblos jamban. J lah, blow on amat lu, gede-gede kejeblos saya di jamban. Suwe jasa, gua sumpahin lu jatuh juga di jamban. Ngomong apa lu? Enggak, Po. Suwe jasa nggak denger aja kupingnya. Waduh. Ah, kejeblos. Dekore lu. Awas lo. Mabang, mabang, mabang. Bye-bye kalau jalan. Waduh, masih ngepung banget tuh Polia. Waduh, kalau jalan lihat-lihat lu, badan gede kayak gubuk, main di tengah jalan lu. Jipan abang yang marah-marah, abang yang nabrak kita. Ah, gua kempesin lu. Nggak tahu gua lagi dua budak kali. Woi, enak bener lu main sedot-sedot air gua ayah. Emang lu kenapa ngos-ngosan? Wah, gawat, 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 gawat. Gawat kenapa? Gawat, gawat, gawat. Gawat, pokoknya mah. Seh, ini hari gua suwe jasa. Gua mau berak, kejeblos gua di jamban. Ini sekarang nih gua diudak-udak sama Polia. Itu lu tadi kejeblos di jamban, nginjek tai kagak? Tuh dikit doang ujungnya. Buset. Pantesan lu dateng, bau-bau gimana gitu. Lu kenapa diudak-udak Polia? Lu ngintain Polia berak kali? Ji, suwe, boro-boro gua ngintain, orang dia juga kejeblos. Terus gua ketawain. Gua dudak-udak sama dia. Nah lo, di sini rupanya. Waduh, ada orangnya. Suwe lu, kabur lagi ayah. Waduh.